kebanyakan kata beliau yang memegang kutub ini al-khafa tersembunyi wa adamin zuhur, tidak nampak. Apalagi di tengah-tengah orang awam. Fa idza lam yujad fi dhahir min ahlil bait, apabila tidak didapatkan pada dhahirnya daripada ahlil bait, may yuslihu lil insab lil ittisab, orang yang mampu atau orang yang cocok untuk bersifat mensifati atau memegang ini kutub, humila ala annahu qama bidzalika rajulun minhum bil batin. Tetapi jadi sini apa? Ditahmilkan. Boleh jadi mereka itu menyandang kutub ini daripada mereka ahlul bait fil batin, pada batiniah. Yang nampak ulama umpama bukan ahlul bait. Tapi yang di dalamnya, di belakang layarnya itu pasti daripada ahlul bait. Bahkan dikatakan ada ulama yang mengatakan lagi, boleh jadi yang memegang wali kutub itu bukan ahlul bait, tetapi mereka niabah an ahlul bait di dalam kitab Rashpatus, apa, di dalam kitab Jawahirul Uqdain karangan Imam As-Samhudi. Niabatin an ahlul bait, ada yang memegang kutub bukan ahlul bait, bukan keturunan Nabi, tapi mereka ini niabah menggantikan daripada kedudukan ahlul bait. Secara zahirnya, batinnya tetap ahlul bait ini yang memegang. Ya, ke bahasa kita, ikam yang muncul, aku di belakang layar. Ikam yang jadi artisnya, aku jadi sutradaranya. Di belakang layar, yang mengatur strategi atau mengatur bagaimana yang berlaku. Ya, kalau bintang film itu gitu, kalau sutradara ini nang matur. Bintang filmnya ini, jadi ini. Terserah bin anu tadi. Nah ini, seandainya ada ulama yang mengatakan ada memang khilaf ulama yang memegang kutub bisa bukan ahlul bait. Di antaranya siapa? Imam Al-Ghazali, beliau memegang kutbul ulum, kutubnya ilmu. Ada lagi yang memegang bukan ahlul bait Nabi, Imam Ghazali bukan ahlul bait, bukan keturunan Nabi. Ada lagi yang memegang kutub kutbul ahwal, Imam Abu Yazid Al-Bustami, beliau bukan ahlul bait. Minal aulia, banyak disebutkan. Seperti ada yang mengatakan Imam Abul Abbas Al-Mursi Kutub, ada yang mengatakan beliau bukan ahlul bait, tapi beliau ini menjadi khalifah niabah an syaikhihi, daripada gurunya siapa? Al-Imam Abul Hasan Asyadili. Yang bahasa kita Abul Hasan Asyadili ini mencari ini kereda secara zahirnya daripada ahlul bait yang memegang, lalu ini yang memegang, tapi an-niabah sebagai pengganti daripada mereka ahlul bait yang memegang sebenar-benar tampuk kepemimpinan kutub itu.